IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Iaruat manen ni World number 28 Alexandra Alex Ayala iti uniforme iti Pilipinas. Kalpasan iti kumpirmasyon iti panakisali na iti delegasyon na magipagpaset iti 20th edition ti Asian Games 2026 amaangay JIG Nagoya, Japan. Kinumpirma mismo ni Asian Games Team Pilipinas Chef de Mission Richard Lim ang makibalubal manen ni Ayala para iti national team iti Pagilian anaudi nagayayam iti 33rd Southeast Asian Games no sa dino nakayokor iti gold medalya iti singles event. Samet nga impakamunilin no anyang doubles event, partikular nga agayayam ni Ayala no iti ladies wenno iti mixed doubles. Malagi panangabak ni Ayala ti duha nga bronze iti Munagundaway ang nagipagpaset iti multi-sport kompetisyon anaangay di Hangzhou, China. Naiyokor ni Ayala ti bronze sa medalya iti singles ken bayat iti panakiparehas na ken Francis Casey Alcantara iti mixed doubles. Segun ken Ayala nga nakaplano isunan ang magipagpaset iti Asian Games ken nakasagana manen ang makaiyawid iti medalya. Para iti IFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.